Pon la, Aokiang khosa kahi, lampi hi ajim tapoi. Pon la kino a, cha hi mi kitha, mi kipu hitai. Ahahsai, ahahsai. Ti la hi, mi kipu hi, ni ve vo lampi hi. Hoina sa uvam. Changphu na thei tai, lai vang. Khat ga lut vin lang. Ibo. Hahsai. Lampi chu. Ti tabang hi he lampi hi. Tabanga lampi hahsatna ding hi leiset chunga jong um taponte. Ani nga chi gollhang ho. Nung langa jong hung lai vin. Ka kap jong lal tai. Manipur a dinga lampi nompen hi la kilom e ve vin. Nga kikhel lou te le, dang aban aban a. Gollhang ho, anung la teni jong, ama la teni jong, nga khel lou te. Tua hi, kikhel kit diu hitai. Hahsa lai chu kahung kaldoh tauve tuhin. Hahsa e, hahsa e lampi chu. Kol. Kol chu nasa kit tai. Mulung thu lamkhai. Ka phago tauve lai hi mul chu. Gari lai hi an phah ji hin, tuni a hi an phah ding, an phah lou ding, hoilai chan an phah ding hi. Jou le ka lhun phah le, ki phone le khe tante. Gari lut thei ding, lut thei lou ding khe nai lou. Mun ka lhung go tan, masa ho hi mun alung tauve. Lai hi gari hung lhun na ji chu lai mun hi te. Tahsa damlou, Niamneikim ma hi. O nao, naosen. Chapa hi ma hi. Mi tha a hung ho, gollhang ho. Ahi ve ma ho hi. Hiche lang khu Mulung thu jotna lampi. Tah le hiche langa meikaina. Hiche laiya kho khat kimu khu. Hoilai ta. Ya kho kimu khu. Mongken. Mongken hi. Asah langa tin in khat le ni kimu. Gamla tah tin in kimu ho khu. Joulei. Joulei kibolna lhang hi lang khu. Tah le. Hiche ho hi mol hi ja. Hiche lang khu hi le Bungkot jotna lampi. Gari hung na di lang. Hoilai chan phah ti khe nai poi.